Ala, ate ni Ina. Baby, kilit ka lang. Apay kasad, adayo mat alibagi. Kinotong naman 100. Wala, pagpilihan mo yan. Oh. Ala, umanin Wala, Ryan! Ryan, wala ulit! Ate, pwede pa yan, pwede pa yan, pwede pa yan. Ganito rin yung kay Kuya Dan. Pangit kasi yung tiles dyan, oh! Ay, dali na ulit! Anong pangit? May awan na! Itaas mo! Yan, Leslie, ganun mo. Sige, kaya niya pa yan. Wala, matutuloy yan. Wala na! Sige, kaya mo yan! Kaya pa. Sige! Go, dali ka. Baby. Precious Go, dali ka. Ako tanggalin na DJ. Ay, sige. Ganun ang may tandina eh. Ganun na yan. Dito, dyan, Inang. Go, dali ka. Dali ka. Papadayo, papadayo. Dito lang yan. Sabi ni... Hala, Inang, ako susunod. Inang. Kaya yan. Puti na lang una. Kuya da. Focus. Mas madali pa magpaano eh. Damdamaan si Inang next agad. May salamay kaya. Baby, no, nag-focus si ate. Go, go, go. Bakit dubli naman ng t-shirt? Hindi yan, Inang. Hindi yan doble, Inang. Inang mati, kasi talaga. Hindi, Inang. Ah! Atras ka na akin, malapit ka na. Sa Bislan. Alam, mas malayo yung akin. Yoko na. Yan si Precious. Anong Precious? Di pa tapos. May tapos na ulit sa... Hello, naman Ba- Gandang kay ganda na. Wala, inang ingana dito. Ilang naman eh. 2, 4, 6. Wala, hanggang doon. Inang, kanina sabi mo hanggang 6 na. Kasi bigla una saan? Ako kasi Eh! tama. Hindi, Inang. Dan, ano yan? Dumli. Agor kayo nang! Bago bilang. Game. Okay, okay, go. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, picture. Next.
Where's your 6 skills? Gawa na. Inang! Inang! 1, 2, 3, 4.